Hello, my dear friends. Welcome to another episode here in our reflections for the new normal. Andis kita magsugod sa sining episode. Ako na nga klaruhon nga ang atong ginahambal diri would only be applicable to a certain sector in our society. Hindi magiging tanan-tanan niya. What I mean is, hindi tanan-tanan would fit into what I'm going to say. Because kung tanawon nato na atong sosyedad is already very complex, no? So nato bala siya masiling pararehos lang ang tanan. So whenever we make some comments, for example, that deals with sociological realities, we have to be careful or be aware nga may ara ang mga sectors ng society nga hindi siya ma-apply ini nga mga bagay. So more or less the target audience of this particular video or episode are those who are in the middle class, more or less, no? Those who are capable of understanding, for example, the message that I am talking about, no? At least have medyo makaintindi konti isang dutay, isang English, for example, or ang mga tema ginahambal naton makes sense, okay? Of course, kung tamaan na gid ka taas ang imo nga level sa sosyedad, tining mga pahambal ko is nonsense for you. Kung tama naman kanubo, the same thing. So, we only cater to a certain area in the spectrum of our societal realities. Ikatuwa, because I'm going to talk about the home quarantine, no? So, siguro, as I said, this would only be applicable to those people who have houses that are spacious enough for social distancing within the house, for example, no? Hindi naman yung mahambal sa mga nag-ilistar sa squatter. Kaya kabalo naman kita sa sitwasyon nila nga tinupad-tupad ang mga balay kag kung isa karton na ang nagasiparar sa isa ka pamilya kag sa isa ka pamilya. So again, that is not what I'm saying here will not be applicable to that context. Kag kung ikaw, for example, sa may balay ka nga imo o kung nagarenta ka pero kailangan mo mag-ubra, no? So again, it will be a little bit difficult to enter into this idea of social distancing. Okay, so given those precautions or those notes, no, with regards to the target audience, makasulod na kita sa atong nga pag-istoryahan sa sining episode. Again, ang atong context man lang, atong content the same thing, no? Social distancing. Pero amo naman ini ako nga mahambal, no? So this is now more of psychologically in terms of how we deal with social distancing. Na-realize ko ba lang nga tikon yari kita sa atong mga balay kag hindi kita kagwa. One of the most important thing for those who are privileged enough to have a house of their own and to have necessary supplies in the house, nga sa sagay gwa kang magbari pamakal o maglagaw, and those who can afford to stay at home without working, the best thing that you can get from this is what we call as the peace of mind. You know, a peace of mind. Nabilang tawhay nga pangunahuna. Amo na, for example, no, na-realize ko ini siya sa, of course, kay ari mo sa sulos ng kubinto, wala ko gagwa because as I said, I have a little bit apprehensive because may asthma ako. At the same time, I am in the early stage of hypertension. So, inom lang ko maintenance na bulong para sa akon nga hapo kag para sa akon nga high blood pressure. So, signs of being young. Naginawa mo na ni sila when I was 40 na. Sige-sige na siya, no? Pero punto ko is, I am a little bit hesitant to go out. That's why for the last 2 months na, within 2 months since the time na nagsugod ang quarantine, naway na kugwa-gwa dari sa kumbinto. I stayed here because of a high risk para sa may mga amusin nga nagtatawag ng mga comorbidities, no? But I hope nga maayo man ako sa akong mga hypertension ko or whatever. Pero I don't go out. Kag ang ginimo ko diri sa kumbinto, ang gate of course close, no? Kag wala sa may gasulod, wala sa may gagwa.
kung may masulod dala sa gate, wala na ginapasulod pa, no? Kung may mabakal, may ginasugo lang kami nga mabakal kasla na nang gagwa. So paabot na da ginugasan ng tanan nga halin sa gwa. Kag na-realize ko bala, no, nga in the long run sa tandalayo ng sige-sige nga ini, ang may ara man siya nga kabudlayan nga hindi ka kagwa sa balay, no? So for example, kisa gakatol mo lang yung mga tiil nga daw bisan magtamwa lang sa excuse me, magtamwa na sa gwa, no? Pero I would refrain myself from doing that, no? Hindi magwa, and so tanan ko opo diri ako mautod kag ako diri nga staff, no? For example, wala man sila gagwa. Kag na-realize ko nga ang isa sa mga bagay nga madala niya, no, despite nga may mga pros and cons, mga wala guwa-guwa, is that peace of mind. Nga may peace of mind daw. Kaya for example, kung mag-ubo ka, so ubo is the symptom, naglupot ka, ginilanat ka. For example, kung sagay kagwa, tapos nagbatsyag kasi nga mga bagay, anong imo nga pamisaro, maparanoid ka. Mas kay basi simptoman in isang COVID. Kagdaso ng imo nga mind is maminsa ka, sa di ko to nagkanto, sino natubang ko, and so on and so forth. No? So, kung patay kagwa, tapos nag-diarrhea ka, nagubo ka, isipon ka, or nagsakit ang imo nga ulo, mihilanat ka, immediately, may anxiety ka na dayon. Ano anxiety mo? Nabasi COVID na ini. You see? Pero kung sarado gid and you really practice home quarantine, no, nga wala gid gwa-gwa, no, hindi man nga wala gwa-gwa. What I mean is ara sa imo nga within the perimeters of your house, kung mag-ubo ka, or maghilanat ka, or ma-diarrhea ka, kag isa gid katabo man gini sa aton nga ni mga bagay na bisan we are in the normal circumstance, isa ka ubo ka maging tuwa na allergy mo lang gali or something like that. Pero kung wala ka gwa-gwa, agin sunod mo ang hambas ng gobyerno nga stay at home, wala matabo sa imo, you will have peace of mind nga mga sining ka nga total wala man ko nagwa, kag wala man sang tao nga nagagwa sulod sa balay, no? So and that peace of mind, I think, is a very valuable thing to have in this time, no? Amo isa ka mga bagay bala nga importante gid kaga ka malahalo, no, nga may peace of mind ka. Kay isa pa nagadugay ang aton nga lockdown or ang aton nga home quarantine, community quarantine. Do masiling naton bala nga do gisa do masiling ka nga do you're getting bored already, and more than boredom, you want to go out na, no? So kay kung hindi ka magwa, mas iba sila mabuang mabuang na sila. Pero kung gisunod mo for example ang protocols, no, for the since it started, dumaan kasi ka bala nga well, wala man ako sang may kagtuan, wala mo sa mag-istorya, ari bala ko sulod balay, wala man sa nagagwa sulod. So I think you have that sense of calmness, no, na hindi bala nga jutay lang hilanat da, o jutay lang nga diarrhea, o jutay lang nga ano pag ng mga simptomas ng COVID, doon nag-worry ka na dayon, no? So that's something that we can really say that we can value, and that is a kind of a gift, a privilege in fact, for those of us who can afford to have these things, no? For example, there is ako, no, I am particularly blessed nga jutay man lang ang staff ko diya, kay wala mo di gamay man ini nga simbahan ng ako, no, ang iba niya dalag ko kira mamintinar pa lang nga daan, ayawan ka na. So I think that's very important for us, that to have that sense of calmness, that peace of mind, which is a gift for us in some sense, especially for those who are able to have this among tanang bakogina, this masugod nga video, hindi para sa tanan ni kay as I said, lain na ito circumstances sa kabuhi, so para inisa sa mga tao nga nagakinhanglan sini. Kung on the other hand, no, kung ikaw for example biara na magida sa masa nga level, I don't know if
if I make sense, no? I don't know if I will make sense. Kaya for example, para sa Ilaya, they have peace of mind. Even if they go out, no? That's why, kita nato sa mga videos or sa mga social media, na sige lang po ng ilang life as it goes on. Parang feeling ko, the need for having a peace of mind is actually a thing for those who are in some sense working class, no? Who belongs to the quote-unquote middle class. Pero of course the definition is still so vague, pero more or less it only appeals to a particular sector in our society. Okay, for example, kung ikaw naman biya ubra sa opisina, especially kung essentials ka or even in the factory nga slowly nagkabalik na, you cannot have this also. That's why we have to wear masks, we have to face masks, we have to observe social distancing, because these things are actually in some sense gives us a sense of safety. Di ba la, no? Kasi wala na gid. Kung wala na gid, you feel vulnerable. So, ang magaling nga at the start, I remember of this particular pandemic naton, ang iba nga mga experts nagasiling nga hindi masuksok sa face mask for so many reasons. Ang isa ka rason is kulang ang supply, ang mga healthy people hindi makinahanglan, no? That was the very start of the pandemic. Pero subong ginahambal na nga ang tanan dapat nga magsuksok sang face mask, especially kung nara sa public places. How? Well, of course, because we have learned a lot about the behavior of the virus. So makita naton nga may madulot siya kaayuhan sa aton ang magsuksok sa face mask. But one important thing nga magsuksok kita sa face mask, avoid naton, is that sense of overconfidence naman. Face mask man ko, so okay na siya. So wala na problema. No, kag isa man nakabagay nga dapat naton nga i-resolve, no, sa atong kagalingon na hindi ka mag-overconfidence nga virus, kay even though if you follow all the protocols, you'll never know if this virus will affect you or not. Okay? So, on the second part of our episode for today, we will talk about this from the perspective of the Old Testament. Sa Leviticus, kaklaro ginadira, no, sa Old Testament in the Pentateuch. Leviticus is one of the 5 books of Moses in the Old Testament. So we have Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, and Deuteronomy. Now the Levitical book, the book of Leviticus, tells us about the various prohibitions and various ordinances with regards to the clean and the unclean. So, para sa mga Israelinhon sa sininga panahon, no, especially yung sulat ini nga libro ni Moses nga nagatawag nato nga Leviticus, nagatudlo ini siya nga may mga bagay nga maayo kag hindi maayo, may mga bagay nga matinlo kag may mga bagay nga mahigko. So in some sense, it gives us already an idea nga there are dangerous things and there are things that are safe. Of course, nang ila pang intindi is in terms of the ritual purity, in terms of the effect, in terms of the purity of a person in order to celebrate a sacrifice or a celebration related to worship. So amo nang ila nga framework. Sa ato naman nga moderno nga panahon, ang ating nga ginabasihan sang matinlo o hindi matinlo is based on the science siya of microbes, no? Microbes na because when the human person, ang tao nakadiscover nga ang ginakausa gali isang masakit amo ang mikrobyo, nakabalo na kita nga may mga maayo nga mikrobyo, may ara mga malaing nga mikrobyo, and so we avoid having contact with these dangerous viruses. I am not sure kung this is accurate. I am just trying to recall lang out of memory. Pero na-remember ko nga it all start the discovery of the microbes, no, and how it affects. I think trivial ni siya, ha? I'm not sure about this, was during that time when I think it was Louis Pasteur who discovered that milk
becomes sour because of microbes, no? Remember si Louis Pasteur? Ang problema sa una nga panahon sa mga wala pa ni aton nga microscope, no? Kung ano pa, nga natingala sila nga ang gatas nag-aslom siya. Kag sa bagay gani, no, may ara pa nga panahon nga ang gatas amo ang kausa sang masakit kag kamatayon. I remember I was reading a book telling about the life of Lincoln, Abraham Lincoln. It was mentioned there that some of his siblings died because of this milk that was actually, kung tanaw natin subong, was contaminated by dangerous microbes. Pero sa ilaya nga panahon niya, sa pagsimpo pala nila ni Abraham Lincoln, ang papati nila nga, kung ang baka makakaon sa certain grass, may isa klase ko nung hilamon na kumakaon niya, nga para sa baka hindi hilo, pero para sa tao hilo. So kung kaunon sang baka ini nga klase sang hilamon, ma-contaminate ang iyang gatas. Kag kung mainom mo nga gatas, ang poison sa tong hilamon nga nakaon sang baka makagto sa imo kag mapatay sang tao. That was the rudimentary understanding. Why is it that some people died after drinking milk? That's why it becomes dangerous. Later on, Louis Pasteur discovered na it's not what the cow eat, no? Hindi yang kanong klase sang hilamon ng kaon sang baka, kundi nagali ni siya sa mikrobyo nga ara mismo dira sa gatas kay tungod sa for example sa pagpuga mo nga magwa sang gatas, no? Ito nagasulod sa hangin, etc. nga nagamiskla sa ano ka tawag sa gatas. That's why he started to do what came to be called now as pasteurization. That's why sa mga gatas na makita pasteurized. Sa ron, it was heated to a certain degree without destroying the taste. I think it's 70 degrees centigrade. I'm not sure anymore. Or even lower than that. Pero mainit siya nga it is enough to kill the microbes but not too much to destroy the taste of milk. That's why it's pasteurized. Kung masaling na pasteurized, agi na siya sa heat treatment to kill the microbes. And so we know that sickness nga aga masakit ang tao other than because of course damdamo naman sa bulang kausa sang sang masakit. Pero na mga masakit balang bacterial o kon viral in nature na hibalaan naton nga halin na siya sa mga mikrobyo. So sa bagay nga masiling naton hindi kita maghikap sa mga mahiko nga butang kay kung isa inang mga mahiko nga butang, mga mikrobyo nga kung magsulod sa aton lawas masakit kita. Now in the Old Testament is a little bit different but almost similar na. Gani ang ilay nga pagtan-aw sang higko kag hindi mahigko amo ang ritual purity. Pero in the certain parts of the Leviticus, you already see there na meron naman silang idea rudimentary lang in terms of sickness and infection. For example, yung tawag nila nga leprosy. Pero hindi man necessary leprosy na siya. Any sores on the skin, no? May mga boils kada or mga napilas ka wala na ayo, etc. Immediately you will be separated from the community. Idalong kanila sa guwasang village, kadito ka sa guwasang village ma-star hasta nga maabot ng panahon nga wala ka na sang katol-katol dira o kung wala ka na sang pilas-pilas nga basa or sample o nagadignig da or whatever. So, dito ka sa guwasang village. Kung maayo ka na before you enter into the community, itanawon ka na isang pare, itanawon ang imong skin, kung tinlo na o kung hindi. So, there, although their idea is on the ritual purity, makita naton nga may ara na sila sense of infecting, no? The sense nga kung hindi mo siya pag-separate, you will be infecting other people. And other people nga you will be in contact with, malatnan sa imo nga pagka-unclean. Of course, as I said, ang ilang idea is very basic. It's not based on microbes, but in terms of ritual purity. Now, tinong implications sina.
una sa tanan, sa Leviticus, sino ang naga-determine sa separation? Ang pari, no? The Levites, not necessarily the priest lang, but the Levites, no? It's not the priest that we know now as of now nga kami nga pari, no? But lain mo ng ilang pagtanaw sa priesthood, no? So is that, pero more or less in the Old Testament is the priests or the Levites, no? The sons of Levi. So sila naga-determine sa tinlo kag hindi matinlo, no? Sila they are the guardians of the clean and the unclean, no? So they serve as the doorman, the guardian, the sentinel, no? To mark the clean and the unclean para hindi magsamo ang tinlo kag ang mahigko. So that's why ang tawo nga may ara siya sang skin diseases, makagto siya sa pari, agud ang pari magasiling nga pwede na o hindi pwede. Of course, sa subong nga panahon, in terms of the microbial, no, bacterial, viral diseases, is the doctors who do that, no, hindi na mga pari. Pero mga pari still have a different way na, pero spiritual niyang iya nga pag-determine sa unclean kag ang uncleanness, and that is in terms of sin. Because sin, ang sala, amo naman na nagapahigo sa kalag. So, paano ka masiling nga tinlo ka na sa kalag mo, or tinlo ka na sa imong espirituhanong nga kabuhi, ang pari pagi sa confession, no? So para masiling ka nga matinlo ka na liwat, in order to declare that you are now again healthy spiritually, is the priest would says it by the absolution, no? So nagbago man ang panahon, no? Nagalakad ang panahon, nagabago man ang atong pag-ichindi sang role sang pari ka ang role sang doktor. Because of course nagaalam kita, nagastangkad man ang ato pananawon ka makita naton ang ginahalinan sini nga mga bagay-bagay. So in the modern times, the priest now determines the cleanness or the uncleanness in terms of the sin sa sala, and the doctors are the one who determines whether you are still infectious or not infectious. Pero again, if you notice, even from the Old Testament to the New Testament until now, ang pari has the role of discerning what is clean and unclean. The priest has the role of determining whether this is infectious or not infectious, whether this is safe or whether this is dangerous. Amo man sa subong nga panahon tani, no? Kung ang pari hindi na siya kabalo mag-determine sang dangerous ka hindi dangerous, that will be chaotic. Chaotic ka because the guardian of this separation is no longer discerning. For example, hindi pa nakabalo kung klaro na ini ang aton nga GCQ. For example, sa mga naga-GCQ, kung ang COVID ni ini ara pa bala, tapos masiling kayo mo yan nga, oh sige, kagto na mo din sa simbahan, ka mag-misa na ta. Basi dangerous na. Okay nga, basi ginabutang mo ang tao sa peligro. That's why kailangan discerning gihapon. Alam mo kita nga tawa, normal na ni sa aton ha. Hindi kita disiplinado gidya. I'm saying that with all honesty. Nga ha, for example, I'll just give you an example. I don't want to put this into bad light ha. Pero one example is, nagkagto diri ang recorrida sa San Sebastian. May mga tao nga gusto nga magtan-aw, no, magsugalaw sa imahin. Okay man lang, wala problema. Pero bisa hindi ma-edukado man ang mga tao ha. Kasi kalipat sa social distancing nga at least 1 meters away from each other. Nagapanalipitan na gihapon. Kita balag for example, no, tinaanad kay mo yan nga. Pagkita na ka mo palapitan na dayo, hindi mo madali-dali. Hindi mo siya madali-dali. Sila nga, ay Jesus hindi pa bala, wala pa bala sa habit nan. Tigis wala na. Wala social distancing, no? Napitanay na lang, oh. For example, kung sa simbahan, I do not know ha. That's why one of the things that I am really trying to think about. Of course, di pa masubong. Pero ang remote preparation, kung paano ang tao nga magsunod sa simbahan, disiplinado gid, ka magsunod gid siya sa social distancing, nga at least 1 meters apart.
No kabudlay gid yan. That's why the key to this a new normal, kita gihapon, and to be conscious and make it really a habit. It should be a conscious action. Nga ano, nga may ara social distancing, hindi nga kasi madala kita sa atong lang kahidlaw sa isa ka isa. Ay, wala na, nadula na social distancing. Kaya mo na, no, this is really a difficult time, pero we should be able to determine well what is clean and unclean. Kagka mo mabala nga nagpamati sa akong diri, kag sino mga pamati. Kisa bala kita man nagahatag bisang kuan sang impetus bala sang push. Na kinalaman si Misa naginti. You know, you are hindi pa pwede gani. Kaya nag-under pa ta sa GCQ. Kanahamba na gito sa National Interagency Task Force nga under the GCQ. Hindi pa pwede mass religious gathering unless I don't know kung gibago naman kay gibago masya, I'm not sure about it, but as of the time of the taping of this, all I know is I may be wrong, pero under GCQ the mass religious gathering is still not allowed. Kung kaisa kung gusto mo gid nga mag-insister gid sa nga mamisa na, that will put into waste all the time that we have been staying at home. Ano karon ang pulos na karon kay kasi ikaw wala man niya infection sa among lugar, wala pa ati maabot pa yang mga tao yang halin sa iban nga manway. Sa iban nga pungsod nga masulod ya. Ti masinamo naman kita. Kagamo labla pa mangkot no, how disciplined are we? Ano kita ka-disiplina nga ma-impose tagid ang social distancing nga 1 meters apart or at least 1 meters apart. Iba ganun nagasadya siya 2 meters. O paano ta na masigurado gid? Ma-disiplina gid ang tao. Pati lang ko. So, again, why ta kabalo, no? Pero importante gid is this. There are things that are clean and unclean. There are things that are healthy and unhealthy. There are things that are pure and impure. And to have order is to separate that which is unclean from the clean. Not because we are trying to make a division between the two. Hindi kundi in order to maintain the health and the security of society. Di kabay pa nga amo sina nga hindi ka mo magdali mga utod nga ay mamisa na gitaya o mamtipo na gitaya. That will be defeating the purpose of the quarantine. Hulaton talang bala, hulaton talang nga panahon bala nga medyo masiling naton safe na siya, or at least there is a greater percentage of being safe rather than being in danger. Okay, my dear friends, dili lang kita anay hasta tutub naman sa madason nga episode naton. Thank you, take care, and may God give us peace of mind. Amen.